Sí, roimh is cosúil go bhfuil muid beo sé tá agus muna níana mé beart túirí mé an túris gnóíocht seo dom féin a ríis mar is ró is ró cosúil go mbeidh mé bheanúid am ráthúil féin an scáláin. Nes Meiriceá má bhfuil an neithnach sin a choristeach bhfuil am nach bhfuil. Tá I gcíre caint faoin réamhthóchain. Ná bhéidir nach bhfuil mór an I rósa go faoin réamhthóchain. Seo hiad na tóchain inbhealnacha a bhíon ar seoladh na páirtithe polítíocht Meiriceá chun iarthóir a thabh. Agus chusa réamhthóchain na boblachtán nach riont míonna johin le 5 iarthóir déag don ainm nóchain agus faoi seo tí Académie ar gcíonn ilfáchaí a 5 an tíorthach tá I dosach Donald Trump, ina dhiad Ted Cruz agus Marco Rubio, agus an sin á bhád chun deireadh John Kasich agus Ben Carson. Now bhí rith réamhthóchain hena, tarlaí na réamhthóchain seo deireadh stát ar nó agus thosa sé in Iowa. Má bhíonn an bua agat réamhthóchain sin fáin tú vótaí toscaireacht an stáit sin tíoch a bhóta nó mar sin agus bhí an bua ag rion stáit bhíonn sé ní hé an bhuaiteoir a thóg an gach vóta. In Iowa fuarthas rianú na vótaí ar na hiarrthóirí. Donald Trump le 7, Marco Rubio le 7, an bua ag Ted Cruz le 8, agus sin 3 héan ar na hiarrthóirí eile. Hit riint iarrthóirí amach as an rás níos sin Harlan, New Hampshire an sin agus bhí an bua ag Donald Trump sa cheann sin le 1 hoscar déag. John Kasich le 4 rud choiríontas ar go leor, Ted Cruz le 3, Jeb Bush le 3 agus Marco Rubio le 3. Nis bhuaiteoir gach vóta, córas bhuaiteoir gach vóta, chóras don bhuaiteoir gach vóta is South Carolina agus bhaid sin tháinig Donald Trump isteach a bhád chun cinn ar na hiarrthóirí eile, bhuair sé 50 vóta sa stát sin. Agus sin trílána dhisin hála Nevada agus bhuair Trump na hiarrthóirí go léir ón stát sin. Rud a ágan go bhfuil Trump a bhád chun cinn mar I deireadh ar na hiarrthóirí eile le 82 vóta. Ted Cruz le 7, Marco Rubio le 6, agus sin John Kasich agus Ben Carson le 6 vóta agus 4 vóta nomláin. Tá 1,300 tá isteachas amach le 1,300 vóta ag teastáil ón iarrthóir buachach. Tá Trump ag dulid seo sin chaithé mé áudhhail ach ní eicemuid mar bhreanaíonn leagam amach Cúrsaí
Goidí mát se hagann sin Super Tuesday nuair a bhíon réamhthóchain in de stát sílim nó mar sin agus ar nó cibé duine a bhuain Super Tuesday bhíon an momentum aige agus is anmh hagan iarthóirí eilechán cín sa réis iarthóir tosaí Super Tuesday. So tá gachéine breanúir Trump má thugann sé sin Super Tuesday sin an rásrite dearhain. Now ba mé a kaint faoi folasa na níorthirí seo in hafadéile, so fannaí soccer mar tá go leor le rá. Tá mé gira dul ar aonis go dtí na déan leithí. Agus tá difriocht idir chóras réamhthóchain na néanlathach agus cólachtánach. Sin go bhfuil lear má de tugtar toscarí, sárthoscarí nó super delicate sarthag agus ní toscarí stáitiad ach toscarí pártaí agus tá lear maid in na hoscarí sin hena féin tá chuí amach ar son Hillary Clinton. Rud a ágan ise hena féin le 5,000 vóta réamhthóchain, toscar a réamhthóchain aici ina 61 ag Bernie Sanders. Nis, ní mar a híltar a bhítar, mar breanaíonn ifir Hillary Clinton, breanaíonn cúntas Hillary Clinton chomhthard sin, chomhsláintiúil sin, margheall ar na sárthoscarí sin. Tá dóg faoi amach na sárthoscarí dianta na fírinne bheith ise agus Bernie Sanders strón ar srón. Tá 62 Clinton agus 61 ag Bernie Sanders. Nis, léiríonn sé seo scoilt inbhealach sa pháirtí. Is léir go bhfuil gan leiscil nis seo focail ar cheart a bheith ar má. So bhí sé ag tá bunaíocht an pháirtí agus tá ag úsáid an nachfuil bunaíocht i gcíal seanondúirí a pháirtí. Tá bunaíocht an pháirtí go mór ar son Hillary Clinton agus tá caidiarach muid choshaintir an pháirtí fuorchúiseach go leor agus mar a eicin muid ins na figurí atá teacht an choshaintir 61 de Sanders, 62 go Hillary Sanders, go Hillary Clinton Sanders. Is léirú é seo ar an difriocht dearcha idir go nábhaile pháirtí agus bunaíocht a pháirtí agus is deagar a hús céir de teochas amach is iarthóir lánach i Hillary Clinton a gcompráid le Sanders atá well sách fad amach ar an éit sa chlé agus fágann sin an pháirtí scoiltithe agus is deag chuir écail céir de teochas as an mai bunaíocht a pháirtí sásta seasatíh hir de Bernie Sanders má aon sé an iarchóireacht as vótaí na cosmáintere in san réamhthóchain.
Sin in méide tá mé géirí a rá faoin na réomhthóchain ó híh statistic de, mar a déirim bhaid Supertunes de siúl an bhhairt seo thugann. Agus faoi dheire an lé sin bhaid agan in áíre cé a bhaid mar iarthóidí na iarthóirí an rápháirtí. So sin agus rachan aigetí chiaad tafadéile chaint faoi Hillary Clinton agus Sanders. So súile agam gur bhain sibh tainmh sin. Nach maiileh an scáhan í bhirdím. Sílim gur seft yes sin, má éiríim se leadrán noch ba se banán bhean ó isteach sa scáhan den uaire. So sinna méid. Bhí láide agah agus bígéib dean amach den chiad táchan, an chiad tafadéile na réomhthóchain. Slán támail.